Ble es ti ar dy wyliau? Gan Mr Mock. Siwmai, fenw ydy James. Dwi'n 14 oed. Dwi'n hoffi sgleferfyddio yn fawr iawn. Dyma fy stori am fy ngwyliau eleni. Es I Gernyw ar fy ngwyliau eleni. Mae Cernyw yn Lloegr. Es I gyda fy nheulu. Es I am bythefnos ym mis Gorffennaf. Roedd y tywydd yn braf, ond roedd hi'n bwrw glaw weithiau. Teithiais I mewn car I Gernyw. Aethon ni am 10 o'r gloch a chyrhaeddon ni am 3 o'r gloch. Arhoson ni yn y gwasanaethau I gael cinio tua 12 o'r gloch. Roedd y daith yn ddiflas iawn, achos roedd y traffig yn ofnadwy, ond roeddwn ni'n chwarae ar fy llechen, felly doedd e ddim yn rhy ddrwg. Arhoson ni mewn carafan. Roedd y carafan yn fawr ac yn gyfforddus. Roedd tair ystafell wely, toiled, cegin a lolfa yn y carafan. Roedd y gwersyll gwyliau yn iawn, ond doedd dim pwll nofio. Roedd digon o ble I chwarae rygbi a sgleferfyddio ac roedd y gwersyll yn agos i'r traeth. Gwnes I lawer o bethau, fel sgleferfyddio, bola heilio, ymlacio, chwarae rygbi a gwnes I ffrindiau newydd ac es I i'r disgo. Doeddwn I ddim yn hoffi dawnsio yn y disgo, ond ces I llawer o hwyl yn cloncan gyda fy ffrindiau newydd. Gwnes I fwynhau sgleferfyddio mwyaf achos rydw I wrth fy modd yn dysgu triciau newydd. Mwynheais i'r gwyliau yn fawr iawn achos roedd y bobl yn gyfeillgar, y bwyd yn wych, y tywydd yn iawn, a'r parc sgleferfyddio yn anhygoel. Ar y llaw arall, roedd fy chwaer yn boen fel arfer a doedd dim pwll nofio yn y gwersyll. Roedd y traeth yn fach a'r tonau yn ddiflas. Doedd dim syrffio a dwi'n dwlu ar sgleferfyddio a syrffio. Baswn ni'n hoffi mynd I America nesaf achos mae parciau sgleferfyddio arbennig yno. Hefyd, mae'r tywydd yn boeth yn Florida bob amser ac mae llawer o draethau gyda tonau enfawr I gael syrffio trwy'r dydd. Diolch am wrando ar y stori sain sydyn. Ble es ti ar dy wyliau?